Цӕгат Ирыстоны фехтовани тынг парахат нӕу, фӕлӕ республикӕйы спортсментӕ хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ ӕвдисынц. Хъесаты Маринӕ уымӕн ирд дӕнцӕг. 6 мӕйы размӕ Уӕрӕсейы шпажисткӕты хсӕн нымад ӕрцыд хуыздӕртӕй иуыл. Ивгъуыд мӕйы кӕрон та рамбылдта «Звезды Балтики», зӕгъгӕ, ерыстӕ. Спорты ацы хуыз куыд равзӕрста, уӕлахизтӕм фӕндаг ын чи амоны ӕмӕ йӕ бӕллицты тыххӕй Хъесаты Маринӕ радзырдта нӕ уацхӕссӕгӕн. Фехтовани бирӕтӕм кӕд ӕнцон кӕсы, уӕд ӕрмӕст фыццаг рӕстӕг. Спорты ацы хуыз ӕнцон нӕу. Йӕ сусӕгдзинӕдты тыххӕй хорз зоны Хъесаты Маринӕ, у дӕсны спортсмен. Цӕры ӕмӕ тренировкӕтӕ кӕны Дзӕуджыхъӕуы. Цыбыр рӕстӕгмӕ равдыста иттӕг хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ. Йӕ уӕлахиздзаутӕ ныридӕгӕн бирӕ сты, фӕлӕ ӕрыгон чызг тырны бӕрзонддӕр къӕпхӕнтӕм, стырдӕр уӕлахизтӕм. Сбортӕ кӕй хонынц, уыдонмӕ хауы 15 турниры. Дӕхи дзы куыд равдисай, цавӕр аргъ дын скӕной, уымӕ гӕсгӕ бахауӕн ис Европӕйы ӕмӕ дунеон ерыстӕм. Фыццаг цыппар турниры та райсӕн вӕййы ӕппӕты фылдӕр баллтӕ. Афӕдзы хатдзӕгтӕм гӕсгӕ равзарынц хуыздӕр спортсменты. Хорз бӕрӕггӕнӕнты фӕстӕ та дарддӕры фӕндаг ӕнтыстджындӕр вӕййы. Фехтованийы секцимӕ Маринӕ йӕ мад ӕрбакодта. Уӕвгӕ йӕ мад та у уӕлдӕр къӕпхӕны тренер. Хъесаты Иринӕ Советон Цӕдисы иугонд командӕйы дӕр архайдта. Спорты фӕндаг куыд зын у, уый хорз зоны. Йӕ сывӕллӕтты дӕр спорты ацы хуыз бауарздзысты ӕмӕ йыл кӕй ацӕудзысты, уый ӕнхъӕл нӕ уыд. Фӕлӕ ныр сӕ мады фӕндагыл цӕуынц йӕ дыууӕ сывӕллоны. Афтид фехтовани сӕ нӕ ахуыр кӕнӕм, фӕлӕ царды мидӕг куыд уой, сӕхи куыд дарой, уыдӕттӕ дӕр сын ӕмбарын кӕнӕм. Петербурджы ацыди турнир, хуыйны «Звезды Балтики», ӕмӕ нӕ хъомылгӕнинӕгтӕ дзы бацахстой хорз бынӕттӕ. Хъесаты Маринӕ райста ӕвзист майдан, ӕмӕ уый йӕ фыццаг турнир у, ӕмӕ дарддӕр махмӕ афтӕ кӕсы, ӕмӕ дзӕбӕх сарӕхсдзӕни. Фадат ын и, дзӕбӕх кусы йӕ тренеримӕ. Хъесаты Маринӕйы тренировкӕтӕ иттӕг хорз кӕны. Йӕ тренеримӕ залы бирӕ сахаттӕ арвиты. Уый та дӕтты хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ. Йӕ тренер дӕр разы у ӕвзонг чызджы ӕнтыстдзинӕдтӕй. Иумӕ кусынц шпагӕ кӕнӕ рапирӕйӕ раст куыд цӕвын хъӕуы. Ахуыр кӕнынц ног техникӕтӕ ӕмӕ сӕ кӕм ӕмӕ куыд пайда кӕнын хъӕуы, уый. Ныртӕккӕ ацы ӕрыгон ӕмӕ рӕсугъд спортсменкӕ йӕхи цӕттӕ кӕны ног ерыстӕм. Уыдзысты декабры Францийы. Сӕ хатдзӕгтӕм гӕсгӕ бӕрӕг уыдзӕн, Европӕйы чемпионаты архайджыты номхыгъдмӕ йӕ бахӕсдзысты ӕви нӕ. Уый фӕстӕ та Уӕрӕсейы иугонд командӕимӕ йӕхи цӕттӕ кӕндзӕн дунейы чемпионатмӕ. Пелиты Сабинӕ, Плиты Хетӕг, Мӕхъиты Батырбег, Ирыстоны хабӕрттӕ.